Apa sih kelebihan dari keyboard Keychron? Yang pertama, layoutnya ini sama persis seperti Mac. Jadi pengguna Mac sudah pasti familiar dengan Keychron ini. Tapi untuk pengguna Windows juga tenang, karena kita juga diberi keycaps tambahan untuk Windows seperti ini. Ya, keyboard ini bisa Mac atau Windows, bahkan saya coba di handphone Android pun juga bisa. Selain itu, keyboard Keychron juga bisa wired ataupun wireless. Wireless Bluetooth-nya juga bisa mencapai 3 device. Selain seperti Mac, layoutnya ini juga bisa dibilang sangat ergonomis. Ditambah lagi dengan adanya arrow keys. Keycaps-nya juga enak, sudah memakai bahan ABS dan berbentuk ergonomik sekali dengan jari kita. Jadi kalau kalian mau beli, langsung saja kalian beli di PT NM Tindo, karena PT NM Tindo adalah tempat yang paling aman dan bertanggung jawab.